Ini. Tepuk tangan dulu, Beli Rai Peni. Iya. Ini Beli Rai Peni. Ah, kayaknya mara cocok, jangan. Rai Peni dengan ciri khas kepala sakit. Sakit karena lempuyang. Makanya mesti bobot. Sirah saya puyuh kan. Ah, bok keripik. Puruh, puruh. Cara mi. Mi. Ulat selam santan manyus. Gawang, Beli. Kan bangai, Pek. Eh, bungut ini. Li, li, ada. Anduk. Ada. Elah kompe. Eh, Bang, nek kita nomor satu, nyawa. Om Swastiastu. Weh, luar biasa, tumben dadi pragina jam putus dini jam 10.30 pesu. Luar biasa, sugra titiang majeng ring modaning jagat Badung. Luar biasa. Nggih, sareng sami Bapak DPR, DPD, sareng sami sané hadir rahina mangkin. Pokokné CGD. Asal pun nih dong. Monggo, kénkén ora istilah. Oh, pati, oh, patin tiu. Adi patin tiu, Ci. Patin tiu nu ares. Pati memang res. Anu ada tau. Kénkén. Waduh, ada lah. Udah sih ngomong. Anu, apa ya, ada? Apa ya, ada? Ini modelnya. Ini model, ini model ada. Adi nu ada lengah-lengah kéné, nah. Cang kelas udah ke luar negeri. Masa? Hah? Iya. Di, anu, di swasta. Luar negeri swasta, ini maksud sih ngomong nih. Di luar negeri ini, Jo, luar negeri ini berarti di luar Indonesia. Apa? Adi swasta nih. Nah, tempat gede, itu masuk di luar negeri ke depan nih. Di swasta ternyata. Saya luar nemu lah tuh. Abang Cina apa ada nih? Coba, kéné. Monitor, monitor suara Sokir. Ya, monitor suara saya, Pak. Oke. Oke, Pak. Wah, wah. Nah, marah dah. Good, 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 good. Makanya luar biasa, luar biasa. Dija kibin ngalih penonton ribuan orang hadir pada malam hari ini. Wow. Dalam acara apa nih? Acara. Acara Duduk Festival. Adi Duduk. Oh, Duduk Festival. Makanya ini luar biasa. Wow. Ini Duduk Festival yang kekuda nih? Yang ke kedua ya? Kedua. Ketiga, ketiga, ketiga. Ya, kali ke-2018. Yang ketiga. Ya. Tiga. Makanya luar biasa penonton ribuan ada tuh. Luar biasa. Woi, nih mara hebat loh. Hebat. Nih jani nih ngadang festival, yang désa kan ngadang festival, cara acara di kabupaten asal. Oh, ini terselenggara karena apa? Semangat masyarakat, semangat pemimpin, dan juga dukungan penuh dari pemerintah Badung. Iya, terima kasih apresiasinya. Apresiasi ini. Saya, itu kan gitu. Begitulah kondisi kita sekarang. Pak. Ci cara dongkang di Kajeng Klio ada, Ci. Inggih. Mamunyi cepok karo ngedagang basang. Daripada sing mamunyi, inggih ya. Mati dongkang ada. Jani Ci yan bo tawang di Badung to satu pendanaan aluh ngalih. Jani édéng nak prestasi. Tidak bisa hanya Bapak Bupati itu menyerahkan dana kan tanpa ada bukti yang nyata. Betul. Yén sing dot milu, potong anggaran. Ya. Yén dot seken, empat kali lipat siap disupport. Gitu. Oh, kéto dija cing ngalih bupati kéto. Pak, ke pindah ke Gianyar, Pak. Udah bayu pindah. Sing dot tiang ke pindah. Nah, cén nih benar nih, sekarang naik gitu. Tadi cik, cik. Oh, jadi kono wék kono. Ih, Gus. Kena di wék kono. Udah 500 tuh. Mana gitu? Iya. Langsung ke lunas biar mau. Benar. Hah? Ngilken ki? Cang mau jawab dong. Sini mau jawab. Oh, cang mas, lu cang akhirnya lah. Berarti man cang menjawab. Masih karuan, masih dia. Iya. Makanya luar biasa yang banyak ini kan demen adi. Betul. Kadék pekenyung. Betul. Inilah yang kita perlu jaga. Makanya persatuan angkala yang rago dot ngai ané madan wilayah kebesar. Besar. Alah bersinergi. Kita harus menjaga persatuan. Persatuan. Kebersamaan dan begitu juga solidaritas. Apa sih ngomong nih? Menjaga persatuan, persatuan, kebersamaan, kebersamaan. Begitu juga solidaritas. Solidaritas apa dong? Menjaga Solidaritas. Ah, menjaga solaritas. Solaritas bensin no. Solidaritas. Solidaritas. Biar bisa kita bersama-sama bergenerasi. Yén bos sing bisa ngomong bahasa wayah, dia bos wayah ngomong lagi. Nah, apa orangnya? Kita menjaga persatuan, Hah? Kebersamaan dan solidaritas untuk menunjukkan sebuah generasi. Stres. Nah, kali cara jani, yén ci ngelah bupati bebares. Bares. Oh, ngelah pejabat-pejabat peduli. Luar biasa. Jani raga dari masyarakat Badung harus masih peduli. Tapi sing dadi raga ngelah. Sebenarnya ada yang saya inginkan terhadap desa di sini. Apa, Don Ji? Bila mana perlu ada parade wayang sebenarnya. Tadi gitu. Karena Buduk adalah salah satu. Iya. Iya, ada. Tokoh wayang. Iya, kita. Iya, ada salah. Itu. Iya. Itu, itu. Itu, itu. Bos Haji yang tidak pernah besar. Apa itu? Alit. Besar. Dari dulu, iya, terus alit. Dari lahir, iya, alit. Biar apa seperti itu? Harus ada parade wayang. Cang demen mirengang suara itu. Iya. Nom, dom, dom, dom. Yén boné dik adi rasa. Ah, kau udah di dalam. Kenyal mau di. Ah, mau itu kedua sih. Tahu kan dua, dua nggak pekerjaan. Jadi ya. Dalang di DPR masih. Coba pikir sih, cila gitu, sing. Ya, ci macam-macam. Itu kanti bisa ngwayang gitu, nyir kanti ci ngranas. Itu dah kona. Yo macam-macam. Ah, kalau cara jani di Buduk kan luar biasa. Potensi seni dibangkitkan. Luar biasa. Olahraga dibangkitkan. Saudara madan seni, ada madan alam dibangkitkan. Saudara tepuk cari tertata dengan baik. Wih, luar biasa. Makanya nih, raga di Bali ini harus berbangga. Berbangga. Karena ini raga ini adalah gumi pariwisata. Pariwisata. Badung ini adalah sebagai sentralnya pariwisata. Salah satu raga pariwisata. Jadi orang nih hidup di pariwisata, sing bisa berbahasa bahaya. Satu yang harus kita pelajari adalah bahasa ibu. Bahasa ibu. Bahasa Bali. Bahasa Bali. Yang kedua kita harus belajar adalah bahasa Indonesia. Bahasa nasional. Yang ketiga yang harus kita belajar adalah bahasa Inggris. Betul. Makanya baca bahasa Inggris, coba bahasa Inggris bisa, bisa. Mempersiapkan cekal man, man beasiswa ke luar negeri. Mas Ibu bisa bahasa Inggris? Saya baru tamat S3. S3 ada apa? SD, SMP. Jadi yang ini lucu masyarakat pegawai bank. Apa? Bangsat. Ih, kenapa pegawai dinas sih, Mas? Jangan senter mata, Gus. Ya. Oke, apa, Gus? Nanti rusak mata saya. Oh, saya nanti nyén tanggung jawab itu. Jangan disenter, jangan matanya, mulutnya boleh juga. Jago sih. Nah, kalau belajar menjadi bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Yang tim belajar bahasa Inggris, jangan pernah belajar bahasa Inggris itu dari kamus. Karena yang kamus kata per kata membingungkan. Coba sih kalimat, coba sih nganggo kalimat. Udah, yang baju barat ada pada kon. Ya. Gek, apa artinya? Gek, yang baju merah, bawa HP. Dek, bu, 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 apa, dek? Ya orang ibu di jegeg gini nih. Tuh. Bu, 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 lemah udah kawan. Boleh sih bocah. Bu, I love you apa artinya? Nggak tahu. Pang, boh. Ini nih nawang. Cipas kasar. Ingat. Bu, I love you itu apa artinya? Nah, berarti perlu bahasa Inggris, bahasa Inggris, ya. Sedikit, sedikit aja. Saja. Gek, Gek, ini yang baju hitam. Ya. Ini apa artinya I love you, Gek? Oh, nggak tahu. Saya nggak tahu. Nih, nih, Gek. Niang, niang apa artinya? Niang, niang apa, apa? Makanya yang orang I love you artinya aku cinta kamu. Oh. I miss you artinya aku rindu kamu. Rindu kamu. Yang tu kalimat, halo, belajar. Coba jadi belajar kata per kata pasti bingung. Pasti kan. Well, apa artinya? Oh, baik. Come. Datang. Welcome, keset. Pasti nyambung dong. Mana? Iya, tak kau bahasa Inggris, saya nyambung dong, bedek dong. Good apa tadi? Good, bagus. Good time. Waktu. Good time. Apa? Biskuit coklat. Sing nyambung, Pak. Coba jadi belajar ada madan miss. Miss. Miss perempuan. Perempuan. Call. Memanggil. Memanggil. Miss call, sing lah pulsa. Miss. Miss perempuan. Sun. Sun matahari. Miss Sun. Apa? Saudara apa? Min. Min. Kurang. Kurang. Down. Turun. Turun. Min down. Yang mau samping. Ini bahasa Bali. Mesti bahasa Bali, masih itu. Bungut ci misal. Oh, iya, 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 iya. Silver. Silver perak. Queen. Ratu. Silver Queen. Apa? Coklat. Ada, Ben. Apa? Ané madan blue. Blue. Oh, biru. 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 Band. Pemain musik. Blue Band, margarin. Apa sih? Apa? Blue. Biru. Tut. Gigi. Lutut. Apa? Aplikasi HP. Ada, Ben. Apa? Blue. Blue. Biru. Film. Ada nih. Blue. Biru. Film biru kita sih jadi. Terus out, nih. Itu bahasa Inggris tuh. Nah, ada bahasa Inggris. Ada nih bahasa Inggris di luung, Ben. Apa tuh? Ada namanya life. Life, hidup. Hidup. Boy. Laki-laki. Lifebuoy, sabun. Door. Door, pintu. Price. Price, harga. Harga. Door prize. Apa? Hadiah. Ember. Ember. Wadah. Wadah. On. Hidup. Emberon, sampo. Halo, ember itu bahasa Inggris aja dong. Itu di Di badan kebo itu mesti bahasa. Vocabulary ada harus bagus aja. Ada vocabulary, ada pronunciation, juga ada ané madan. Tuh. Kena ci berdua ci. Oh, kenapa? Ngidang ci ngalang ke ruang Bapak Bupati. Iya, Pak Bupati juga udah bahasa Inggris kata ci. Iya. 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 Oh, iya, nah. Itu uruk begitu. Makanya nak orang yang pemimpin itu adalah bukan pintar, tapi cerdas. Itu yang penting. Angkala nang orang nak cerdas, bo pasti pintar. Iya nak pintar, bo nak karuan cerdas. Begitu juga sebutkan orang bijaksana pasti. Enggak. Wih, kena yang ngomong, nih. Orang bijaksana itu pasti baik. Baik. Orang baik itu bijaksana. Makanya gitu. Nih, Rago. Niki. Kangku. Eh, apa wajib ketua Partai Nasdem? Iya. Surya Paloh. Makanya gitu. Makanya penonton, wih, medampiak. Medampiak. Yan banyak kene hidup di Bali kan luung. Di Bali ya, luung. Nah, kalau rago jadi pilin-pilin menyi, Enggak. Cang baru duni, wah, uling dini, jegek-jegek dia nadi buduk dia. Orang aduh. Aduh. Aduh, ada orang tuh. Apalagi nih luluh makejang jegek gini. Eh, kene carane nah. Enggak. Pinjam singgah mau ke supermarket. Benar gitu dong. Beliang mau Baygon. Benar tuh. Kemarin di Baygon kan? Benar gitu. Nah, tuh beliang mau Baygon kadang warnanya. Apa dah tuh? Campur di Aqua tanggung. Terus tuh? Kocok. Hah. Minum dah. Kita ke supermarket. Tahu aja deh lah. Anu, Baygon apa? Nawang kadang warnanya. Nyampur bisa? Bisa. Oh ya, bisa aja, Ci, nyoba. Mati aja dong. Masih bangko nih, Ci. Baygon orang Ci sing ngerti. Maksud jangan irago itu pilih-pilih menji. Yang Ci ke dari anak kurang kan kayaknya sih. Salah dia, Pak, jeneng pas-pas. Ya, beda body nih. Ah, si, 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 si. Nih, Suki. Ay, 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 ay. Mana kayaknya? Ada kriteria khusus nih. Apa dah? Cara duduk nih, tolong. Cara duduk nih, kayaknya lu. Nih, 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 lipat, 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 cokor gini. Oh, ini baju selam. Ah, ini lihat nih, cokor pang lipat. Itu namanya tipe cewek properti. Properti, Pak? Pintar menjaga propertinya. Ini ada nah, lu negak ini mesti goyang-goyang. Tipe cewek relatif. Relatif. Lera untuk diintip. Ada. Ada nah, lu nikah, mau tinggal sama celana. Oh, itu cewek nasionalis. Tadi gitu. Pasti mengenai. Ingat. Di sini tempat lahir beta. Ya, jang sing. Akan. Ci bas ruwet, ci dari lemo. Ya, jang, lek kuda dan sing perlu, sing ruwet-ruwet cara duduk. Mem misi melipat, ya, jang, ya, body ini, alih. Nah, itu apa, Ci? Ya, jang, alih, body ini pang man, body ini mokoh. Bukan, maksudnya apa? Semakin mokoh, gede, awaknya semakin gede, bejit nih. Tadi gitu. Yen bok gede, jitnya tuh kuat ngentut. Maksudnya? Yen bok kuat ngentut, tuh mana sugih. Seken, tuh, nah, lo, seken sugih. Tadi gitu lagi ya? Sing kuat ngentut. Sugih, tuh, Ci, awak-awak, Ci. Iya. Tuh, nah, gitu, bejit jasmani. Ya, nah, lo asal bok gede, jadi masih gede, nyentut, nih. Saya udah mundur. Tadi gitu. Karena lo tuh bukan gede. Nah, yang sing keras menyentut nih. Iya, karena iya lah. Tidak. Karena apa? Karena nah, lo tuh kotanya sudah dilengkapi dengan alat peredam otomatis. Maksudnya ini? Yang dot. Sedot. Apa ya, dot? Vacuum cleaner. Ini namanya? Iki sedotnya keras. Tadi gitu? Simpi dia tuh. Wah. Tapi kan jang nanang, jang ore gitu. Yen jang bidang kan alih kurang jang nebo, jang berpikir, jang nu ingat pasal-pasal, pasal-pasal. Masa-masa. Masa-masa raga matunang, no. Ingat. Yen pidan zaman-zaman pidan tunang kan gitu. Ingat. Apa bersurat. Nulis surat, yang di buku nih. Oke, suum kelas. Pecelep raga di dia, celep raga di buku, di buku surat. Dia mau baca, misi bonder. I love you. Der, der, ada berdebat, ada. Der. No mau isi bedél kéto. I love you, aku cinta kamu, bin maniné nolih sing maniné luh. Kéné bo ngirim dulu di sudah bo kéné. Iya. Kamu jawab. Pikir-pikir dulu ya. Itu ngeruduk kakak. Benar dia kejawab. Akhirnya nyak aja ke Duna aja. Ya nyak aja ke Duna aja berpikir gantonin nganten nih. Apa Duna? Adi sing ngentut. Padahal mau ngalih opat né gedé. Cin gedé. Adi sing ngentut. Wih, berarti étika lemo luung. Luar biasa. Mara tawang aja kena nyim le cocok dari kuran ya. Ya juang aja langsung. Oh ya juang aja langsung, langsung nganten. Misi persepsi. Apa persepsi? Resepsi? Resepsi. Sudah jam malam pertama, ya malam pertama buka pakaian payas agung. Ret mencelep ke kamar, ya mara buka kamar. Jet mau pait ngentut. Kan betunang ngentut cenik sing bani. Kan nganti ada bungut sama bebok ngentut awal. Tadi jadi pas wagi lagi nganti yang ngentut beli. Sing kemarin yang beli, sing betunang apa tuh? Hah? Surat-surat gitu. Surat-surat, hah? Beli si Senawan aku maju dini. Maju betunang ya? Iya, iya, ada aplikasi, ada internet, bener lengkap itu. Cang juang nah. Aduh. Cang juang. Wong jin iki. Pel. Né lu, pada Bapak Bupati, menawi té bénjang pang polih untuk pengelolaan sampah. Terus? Riki celep pang sampah. Niki wénten bunker niki. Sakéto carané dé nak kéto. Aduh, cang héran, Wang. Héran nih, Nih, dong, gumi Badung nih sugih saja. Iya, gumi Badung. Tapi jani atur nak Pak Bupati nah. Inggih. Pang cang juang bensin. Bapak. Jelas, Pak, juang tiang, Pak. Pak, yén niki seken kerambil, Pak, ten répot, ten perlu dong ariana umah-umah gedé-gedé. Jero RT gedé-gedé sing perlu, Pak. Niki cukup aliang tegal. Niki ariana kamar 2 kali 2. Apa dong? Kandang. Ya, pokoknya biar ija aja cang-cang Pak Bupati cang nerima kan, yang penting cang dadi warga Badung. Oh, dadi warga. Mumpung cang nu single dong. Dini, dini ada. Yén becang dadi warga Badung, cang kan nak kéweh ngalih ukuran baju, siot apa aja. Yén bo ngiring Pak Bupati kan tinggal matur gitu. Gampang, jaran yén sing saget ngiman ukuran celana. Terus? Spanduk aliang boy. Spanduk. Spanduk. Yén sing man masih. Yén sing man. Oh, mau celana. Ini mana tuh mau brengsek ada. Brengsek. Ah, mana celana ini kan jadi sing man ukur celana, nyimpen celana nih. Ngelah besik tapi bek misi kancing. Mana gitu? Bani sing bas keras majalan. Nyanan pegat kancing meleles celana anjang nas. Sing ngéngkén. Tapi jani cang kal matur ring Pak Bupati. Ngéngkén nih. Tunas tak tali mantan nih. Jadi, jangan menjadi masyarakat yang pengemis. Saja. Jangan pernah lakukan itu, nyinglang latih kan. Banci kéngkén. 5 juta, Pak. 200 nyinga merendahkan harga celek kodong emas. 200. Sing bajing juari ngidih bes liu. Begitu tawang ci tunian di belakang. Ingat. Pemuda dini. Hah? Makejang nyemak HP, kadang nak kal lagi mafoto ngajak cang. Baik, kan? Madaya kal ngejuk Pokemon. Jadi kena Pokemon. Cang orang inan Pokemon. Tapi makin tiang nunas resep ring Bapak Bupati. Punapi carane Bapak mangda prasida titiang berag? Tolong icen resep, Pak. Yén Bapak Bupati sing ngidang ngurus nyi pang berag. Man? Yén Bapak Bupati mendanai nyi pang berag tak alus, tapi yén ngidot berag gampang, sing perlu, sing wis. Man? Treatment paling gampang untuk kurus. Yolah sore, Cang. Bedikan ngamah, pelebih meju. Kan kena cing ngoren cang. Ah, dia masa itu caranya ngoren di paloran, Bli. Ini adane obesitas adane. Ah, ah. Obesitas. Makanya harus Makanya cang dot menurunkan. Oh, karena kan ada program ada badan germas. Harus bisa ci mengecek ada badan berat badan. Oke, gitu. Ane sing dadi dahar sekan doang. Apa lo? Bongkol punya nyuh. Ini cara ini ngajak tiba. Dah, kita serius, orang. Yén ngidot medar, makanlah Ada makanan yang berkaki empat. Contohnya apa tuh? Kursi, meja, balé benguk, balé kukul, uluh, kukul. Ci biin sih, nah. Mengingat. Ané sekar sing dadi dari lo, lo sudah tampilnya nah. Ah. Bé siap menggoreng sing dadi. Oh, dadi. Dadi, dadi. Dadi, tapi bedik. Bedik. Sing dadi. Dadi. Sing dadi. Dadi sing. Emoné malu maro dah. Maksudnya? Siap menggoreng dah, lulu. Ternyata hebat, Mas. Makanya nyi harus hebat, yén dini napa orang Badung hebat. Né malu, né malu. Né majalan panjang né, adi marap kemu mabalih. Engkén. Biasa arap mai pak jelema né. Nah, ya masih tipe medang bungut nyi. Pasti kadang saja cang inam Pokemon. Sing, masalahnya nyi terlalu sopan. Oh, maksudnya terlalu sopan. Bapak Bupati, walaupun Bapak Bupati dan jajaran semuanya, Bapak DPR, DPD hadir, kepala desa, konyang hadir jani né. Iraga tuh sing perlu sing sopan sareng nyi. Iya, harus. Cukup orang sugra di jamur daning jagat Badung, Bapak DPR, DPD, konyang, cukup orang sugra. Mancang. Perlu sing matimpuh kéné, oh, sing jujuk, oh, boy. Maksudnya majujuk nyi, nang lo latih cai recang majujuk. Majujuk pangasah, boy. Yén ngoto jacang dek kita manga matone. Maksudnya? Majujuk toleh lah, don sing tepuk di balé pamajujuk. Ini pamajujuk nih. Iya, keren nih. Adi gedé. Seumur hidup toben cang nepuk entut misi jeriji. Nih, masa entut misi jeriji orang ini. Sudah lagi, anu nih model modifikasi nih, Ci Sunawan. Oh, montor nih? Montor nih. Montor apa? Montor Yamaha nih. Yamaha? Montor Yamaha timbal bapak. Apa dong? Emek, emek. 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 N. N. Udah montornya. C. Sangat cuci udah montornya. Ini bisa kau. Apa C, nak? Cek menu. Kira lagi, Sa. Adi dong, Adi kemu. Ternyata di dupung kosok bekar aja. Berarti beli sing percaya cang nak lu asli. Hah? Yang saya percaya coba tes. Nah, iya. Mawang ya. Alat pendeteksi baru nih. Ah, niki, titiang matur ring kaltu Ida Dané sami, niki alat pendeteksi yang dibuat oleh Celok Kondong Mas khusus ngecek nak luh té seken apa sih. Nih, éling niki alat niki, yén malih bos jagi numbas niki harganya turun nih untuk hari niki. 5.000 mengobati sakit bangkiang, sakit sirah, napi saluran nih. Nih. Tadi sudah dagang obat. Ini ngoyong nah. Cek. Luruskan kaki. Yang kaki, wéh, kan ini. Bener. Nah, meluruskan kaki. Lah, kan ini paham, nih. Brengsek, sih. Aja ada mana cuma sing koreksi diri, ada mana ada timpal, kan. Cang heran nepuk kencing. Ini kan. Biasanya nak umah matingkat nih ada bungut sini matingkat. Ini macam-macam nih bungut coba nih walé yang bikin jadi mengike jetnya, bikin jetnya. Men dia. Nih, yo, woi. Nih, nih, ini sing sabar nih. Apa tuh? Coba ulang. Di serem gitu. Sing mandi cek ya. Bus ya, bus. Kan bus nih. Oh, iya, no. Masih cang nang dapat medan magma nih keras lagi. Cek. Betul ya, Cang. Cunguh ngapan? Ya. Cunguh ngap bungut nih ngabang. Cunguh ngap bangau dibalas. Gimana? Dites sekarang. Adi song. Song berdua lucu. Oh, lucu. Cunguh tuh. Cunguh. Sok cunguh boleh, Reci. Mungkin ini don abu. Cunguh, cunguh, nah. Si luas aja, ada getaran, ada getaran. Ayo coba ulang nih. Boleh, boleh, boleh. Terus, terus, dong, masih aja dong. Anu, udah sih motor rusak nih, Ci. Apa tuh? Itu sampai. Sayang ajak beli, Beli. Sayang? Yang dot pok ngajak beli. Kan? Yang dot. Jangan lakukan itu. Kenapa? Berat itu. Terus? Biarkan aku saja. Cara, Kenapa? Cara film Melan. Dilan. Dilan. Oh, Dilan. Beli sayang. Kéngkén adi. Eh, kadén ci majanger. Tengilin apa bungut ci naik? Iya, Bang, gedé ci tengil. Tengil kita. Au. Nah, sayang, nang, nang, nang. Beli sayang, mai jepekin tiang, dini negak di samping tiangé. Ada né kalorang tiang kén beli. Iya. Aduh, pules aja ini. Ci lemah nyem. Wes suwun di begini wes saut, nih. Curang ci tengil di bagian dia wes saut. Ini cek belok ini jelemane nah. Wes suwun cang begini beli nyautin. Oh, situ nih. Berarti beli, Cang. Beli. Beli sayang. Kéngkén adi. Bang contoh. Eh, cang, Bang contoh. Nadanya. Adi sayang, mai jebakin beli dini ngoyong di samping kanangé. Ada tegal orang beli kén adai. Apa tuh, Beli? Mirip suba 6 bulan, dadak ot amanyai. Rasa telah suba bekel beliné janai. Totolé di jalané, mobil pickup suba siap. Unduh adi, jani nyai keladep beli. Saté Bawi adi. Adi saté Bawi. Saté Bawi adi. Wéh, adi saté Bawi. Man. Mawali adi. Aduh. Adi saté Bawi. Mawali adi. Mawali cara pindah, sayangin beli, luangan nyelak jana. Luangan melaksana. Luangan sama jana. Luangan melaksana. Luangan buka jana. Melaksana. Luangan melaksana. Sesai bakat kenahan. Masa. Sesai bakat impian. Jani beli ingu badindin. Ceng, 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 ceng. Lo, hatin beli. Dagu wawa. Dua anak ilo basingan. Lo, hatin beli. Dagu wawa. Dua anak ilo basingan. Lo, hatin beli. Dagu wawa. Dua anak ilo basingan. Satu ke lo, hatin beli. Dagu wawa. Dua anak ilo basingan. Satu ke lo. Tahu nggak orang Cil Kuning? Eh, tapi jani kéné nak beli. Lajin manyi jani, jani dot énggal énggal. Jani daerah Badung, jani jalan pokoknya mau. Jani dot pang luwung gasir pejalan. Oke, oke, jalan. Yamaha tegang. Oh. Jadi Yamaha. Tapi nak cara-cara kéné potongan cangé, ané kéngkén potong. Nyi coconé montor Lexi. Oh, Lexi. Lexi itu tegang. Sing misi gunung dini. Sing misi. Oh, gampang ya, raga makaman. Ah, makaman sing misi sengkat. Sing misi, sing misi mentol dia, nih. Mentol. Gunung yang jadi ini yang kan misi kecos gitu. Jadi sing seret. Cocok di Lexi. Karena jadi Yamaha mengangon produk dan teknologi Blue Core. Apa nak kata dong? Tarik ané cepat, irit bahan bakar, ramah lingkungan. Tuh, udah makan tuh. Oh, kan luwung dong. Tuh, tuh. Ya, mana? Jadi orang nyaman-nyaman lélénan. Ya, nyaman lélénan. Ada penyanyi. Nah. Oh, angkala cara jani, iraga panggilkan penyanyi yang ganteng. Ya, Rai Pendé. Rai Pendé. Tepuk tangan dulu, Rai Pendé. Ya. Ini beli Rai Pendé. Ah, kayaknya mara cocok, jangan. Ah, yén nyi ja Rai Pendé, percis cara angka 10. Apa tuh? Iya, satu né, nyi nol. Bang, bos. Loh, hati. Eh, boya gedelan nih. Hei. Rai Pendé. Rai Pendé. Iya. Ya. Cek, cek. Rai Pendé dengan ciri khas kepala sakit. Sakit karena lempuyangan. Makanya mesti bobot. Sirahné saya puyuh kan. Ah, bok keripik. Puruh, puruh. Cara mi. Mi. Ulat selam santan manyus. Gawat, Bli. Nah, ulian Bli nganggonin body. Gitu. Biasanya kan cara raga nganggonin Citra White. Citra White. Ya, Citra Black. Ya. Cie. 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 Weh, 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 weh. Weh, Beli Rai, Beli Rai. Sing ngidang meli celana, ada celana wék apa mai? Eh, dekat munyin. Jangan Bang Epe. Adi kan munyin cuma si Epe. Kalau jangan karena anak cewek. Eh, adi cewek nih. Kan Bang Epe. Eh, bungut nih gaul aja. Eh, Epe, namanya Epe. Namanya Epe apa? Epe itu gini. Lo, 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 lo. Ah. Contoh, contoh, gini, gini. Ida dané sareng sami. Mi, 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 mi. Sané wénten riki ring jagat Bali. Li, li, ada. Eh, nya melukat ya kan coba. Nah, contoh nih. Bapak-bapak. Bapak. Ibu-ibu. Adik-adik. Jangan terlalu bergadang. Nanti bisa mengantuk. Bapak-bapak. Ibu-ibu. Kalau tidak punya tas, pakailah kompék. Eh, Bang, nek kita nomor satu, nyawa. Makanya raga itu harus nawang. Iya. Tipe sound system harus nawang. Betul. Nah, jadi kan sound system wayah nih. Wayah nih. Dah macam-macam. Bang sound system. Nah, bener nih. Jelas, wayah. Tadi wayah. Yén belék sing suba tuni ya, Mas. Ada malih. Keras maksudnya. Keras maksudnya sing wayah. Beli Rai Beni ini jadi berbeda. Beda, kan? Yén pidan iraga nawang Beli Rai Beni itu single. Single. Ah, single. Ah. Dengan single dengan apa? Dengan apa? Paling iya besik. Besik, kan? Minus one. Minus one. Aja pemain gitar. Benar. Jani sudah formasi lengkap. Lengkap. Mempunyai grup band. Jani bawa ada band nih. Makanya luar biasa. Inilah musisi yang mulai mengembangkan dirinya luar biasa. Baris, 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 baris. Baris. Baris, baris.